Kithi aphan haisi kethurthu abang Hemphu Jisu Khristo amen pen pini kethurthu arni kekroi asong do-an aphan ning arong lapen ning kangsam akardom nangchipilo. Pini kethurthu arni ilitum ning arong ning kangsam pen ketalon ketaliji aphansi nanglitum kadokave aphan setame phaponlo. Lapen labangso arni ilitum ning kachepethe seroiji aphan thihek pen Arnam alam ilitum arjupon sinang. Pini kethurthu arni aphan athepi neli kangvai ke Jisu thurtanglo pu helo. Labangso alam pen ilitum thihek pen Arnam alam arjupon sinang. Matthew angdengpi 28 angdengso 6 along ketok alam ilitum arju sinang. Alangli ladak avelo. Kiputang asonthotsi alangli thurthutanglo. Lang ladak vangra alangliphan kapi adim nanglangtha. Jisu lapen ari asangho atum lapen aparta arlosomar ajahak atum alanglitum arni arni ruthai akam klem raprap lapen cho raprap, jun raprap, do raprap, thak rapraplo. Jisu ke alanglitum hajirpo kemenei lapen alanglitum aning kachethenei abang lapen aparta kachinghonnei abanglo. Bonta kapejok abang, Messiah pu kehok abang ke thengparpan athak kesung do-an chechaksi alangli thilotlo lapen theri along an setame bidamlo. Ning kachethenei abang mate alanglitum ahemphu mate akuru ke abang avedet tanglo. Lapuson ahut sangho atum lapen alangli phiphi arnivang kedun atum kopusonsi kedo poma. Aning ke-oi lapen aning keduk pensi latum plengsetpo. Lapen kaphere asonson ta dopo. Alanglitum aphan kejanei abang avedet tanglo pusi alanglitum keklem nangji, kedam nangji ta chininedetpo. Lapen anparta Bhomkuru arni ke Jisu abang arpum avedetlo pusi alanglitum birta longponlo. John angdengpi 20 angdengso 19 along latum elong adim chingrumsi inghap chingkirhetlo pusi ketok. Lake kopi apot? Jihudi atum angbong keja atum aphan kaphere apotlo. Atheke kurusar kethe atum lapen akesar atum alanglitum chingrumsi keton kelang chedanbang atum aphan rup atangka ake-ongpi pisi asangho atum ajo mamat vangsi Jisu abang arpum inghupondet pusi pachethanglo. Lapuson ahut ke sangho atum aphan theklokte alanglitum aphan nep-etsi phatek beng-etpo. Mate alanglitum aphan pithi-et tahai. Latum labangso ahut ke kaphere pensi alanglitum dolo. Lasi alanglitum elong adim chingrum pen inghap chingkirhetlo. Jisu thurtanglo pu kachini paphrang atum ke Magdala asor Mary, James apei Mary lapen Salome atum helo. Latum ke kaike apor Jisu adung kedodunver atum lapen kiru kethai ahin alanglitum kacherapdunver atumlo. Bhomkuru arni adapprang kanem prujin amar pen Jisu abang arpum kepatipji aphansi alanglitum Tipit mate Theri along an damlo. Bonta Tipit amangho pen Arlong thepo kapakong longtang latum theklonglo. Latum Tipit arlo lutdamlo. Lapen pherangke cheklangdunsi alangli dak avelo, kiputang asonsi alangliphan pethurtanglo pusi thanlo. Jisu aphan kepi adim an alanglitum langdamlo. Setame abang arpum ke alanglitum theklongledetlo. Lapen pherangke kethandun alam an sangho atum aphan thandamlo. Setame sangho atum labangso alam kroi ingtungtedetlo. Lasi Pitor amat thurphlutsi Tipit an damlo. Bonta linen ape pen apar alangli thangta theklongledetlo. Jisu thurtanglo pu aporman kechipi mate aki kechipi barisi Magdala asor a-Mary aphan aphrangsi cheklanglo. Mark angdengpi 16 angdengso 9 along. Lapen ne Hemphu theklongtanglo pusi alangli pachethanglo. Number hini, Emmaus arong anat kedambom banghini amonit atum aphan Jisu cheklangdunlo. Bonta latum Jisu pu chininedetlo. Aphi an kecho ahutsi alanglitum Jisu pu chinilo. Lapen Cleopas mate Simon pu abang ta ne Hemphu theklonglo pusi pachethanglo. Luke angdengpi 24 angdengso 13 pen 34 angbongsi tokponlo. Number kethom, asonthotsi sangho atum aphan ta alangli cheklanglo. Lapen laso ahut Thomas pu abang ke avedet. Sangho atum Thomas aphan lahei hei alam thanlo, setame alangli ke kroi ingtungte. Number phli, ni nerkep aphi sangho atum elong adim kachingrum ahut Thomas ta halabangso ahut dolo. Jisu cheklangsi, nangri chimun pen nangchut ra neri nanglangtha. Nangri pen ladak nerep along nangchiphutha. Kroikre bomri bonta kroinon pusi Thomas aphan pulo. Anke Thomas la ketheklong pen, O ne Hemphu lapen ne Arnam pusi pulo. Kethitang atum angbong pen kethurthu ahemphu aphan puthot kachethek thulong ke ning arong lapen ning kangsam pensi plengsetpo. Lapen ning kethe ta ansose latum along dothupo. Jisu puthot asangho atum aphan kacheklangthu ahut, sining charlu popo, ruthai akam aphan alanglitum aphan ketoi alam ilitum theklonglo. Matthew angdengpi 28 angdengso 19 along. Lahelo nangtum damra pirthe adang akhei kedo-an aphan sangho peplangra Po lapen Sopo lapen Karjong Kangthir amen pen halatum aphan baptism pinon pusi sangho atum aphan thantekanglo. Ahemphu kethan tekang mate ketoi tekang alam kroisi pirthe adang damsi Jisu abirta keme alam alanglitum than pachethang damlo. Lapen arni arni ta Jisu aphan kekroidun atum nangbat ponbomlo. Kethi pen kethurthu Jisu aphan mate ahemphu aphan kachetheklong ke sangho atum ta ning kachetheklong pen ruthai akam alanglitum klem ponbomlo. To, pini arni ke ili kekroi asong kedo-an thura damlonang. Kithi pen kethurthu Jisu abirta keme kachininelang atum aphan than pachethang dam lonang. Kachethantang alam pen ilitum kadokave aphan Arnam ahirjume papedonang. Amen.